Detpi adang along hormu hartar anam keso sining longle kephokai pen keduk kelak arat atum kesung kachechak nang penang an dolo. Bangso hormu hartar anam keso pen kepajum ponji aphan sai kedeng pon thekthedet aphuthak ning kipung chepaklang ponsi USUKA mate Usuka Volongkom Aji Regional Committee pen pini Volongkom Aji rongsopi along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Food and Civil Supply Minister Ranjit Das amephi kekai. Lasonsi detpi adang along hormu hartar anam keso alam abangke langdamlo pulote sining arlu krak anpinlo. Kedukdet arat aphan abangke sanghan kachonamji aphan anta penang an akesung do. Bangso ajok USUKA asong atum ahin pen matha ponsi bangso hormu hartar anam kepajum ponji aphan pura Volongkom Aji mate Bokolia along kachesong padoponlo. Bangso kachesong ahut Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma go back, Ranjit Das go back pu hangsar langpon. Bangso ahut CM Sarma pen Ranjit Das amephi setame kekai asai dengpon. Bangso kachesong pon ahut kaningje pon ke kevangjilang arni hormu hartar anam kepajum ponji aphan thangnat asai dengponpe pulote Democratic aron ateng pen ingtangrak kachesong padoji. Kachesong pon ahut soluk sodak dokok pulote BJP asorkar atumsi adai che-en nangji pusi USUKA tiripi amei amaiphu Bibison Teron pen pherangke athengno pangdangpon. আজি আমি সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা বকলীয়া আঞ্চলিক সমিতিৰ উদ্যোগত আজি বকলীয়া নগৰত আমি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু খাদ্য আৰু অসামৰিক যোগান মন্ত্ৰী ৰঞ্জিত দাসৰ পুতলিকা আমি দাহ কৰি থৈছোঁ। অনাগত দিনবোৰত যদি আকাশলংঘী মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰাৰ কাৰণে তেখেতসকলে কোনো ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে গণতান্ত্ৰিক পদ্ধতিৰে আগন্তুক দিনত আমি জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম আৰু সম্পূৰ্ণ জগৰীয়া হ'ব এই শাসকীয় BJP চৰকাৰে। Havar Kehar pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.